Saja lugu on eestlaste koondportree, kus me püüame 100 inimese kaudu ära kirjeldada mõnes mõttes kogu Eesti rahva. Minu roll on loomulikult pildikeel. Lisaks minule tuleb juurde sõnakunst, muusika ja lavastuskunst. Nii et tegelikult me vaatame seda sama teemat neljakesi veidi erinevate nurkade alt. Need on just kui variatsioonid täpselt samast inspiratsiooniallikast, ehk siis on Eesti inimene. Kui ma oma eelnevatest projektidest rääkisin sõpradele Jazzkaares, siis sealt tuli kuidagi väga positiivne ja kaasa elav vastukaja ja tekis tunne, et me peaksime koos Eestis midagi vägevat tegema. Ja kui ma rääksin selle oma kontseptsiooni pildikeelest ära, siis Jazzkaar loomulikult just kui nagu on rohkem kõrvadele, mitte niivõrd silmadele, siis Jazzkaare poolt tuli mõte, et me peaksime kaasama helilooja. Nii tuli mängu Erki Pärnu ja siis omakorda Erki arvas, et äkki muusika ja pildikeel võib-olla vajaksid veel lisaks pisut midagi. Ja nii tuli mängu Jaak Prints lavastajana ja siis ütles Jaak, et meil oleks vaja veel ühte sõnakunstniku, kes aitaks teatud küsimused ka tekstiliselt lahti mõtestada ja nii tuli mängu Laur Kaunissaare. Nii et selles suhtes see oli nagu naeri tõmbamine, et alguses tõmbas taat, siis tõmbas heit ja lõpuks kass ja hiir ja nii edasi. Nii et iga järgmine inimene on saanud kutsuda endale kellegi appi ja see on tegelikult imeliselt toiminud. Meie meeskond, ehk siis tuumikuna Jaak Prints, Erki Pärno ja Laur Kaunissaare, tegelikult on kõik täielikult protsessis sees kuni selleni välja, et kui on tarvis, siis hoiab neist keegi lampi, kui on tarvis, siis viib keegi, ma ei tea, kedagi kuskile rongi peale autoga ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis me oleme, ingliskeeles on vilus termin, me oleme täielikult kõik hands on, ehk siis me teeme päriselt kõike ise. Ja ma arvan, et selles on taas kord üks väga ilus sümbol, sest et nagu see on natuke tammsaarelik, ehk siis, et me just kui adume, et meil peab raske olema selleks, et me jõuaksime selle lõptulemuseni, ehk siis, et me ei saaks anda telefonist käsklusi või esitada palveid, et tõepoolest see on jällegi üks väga ilus komponent sellest projektist, et me teeme kõike päriselt ise. Tihti küsitakse, kes need 100 inimest on või kes nad valis või kuidas nad sinna said, siis meil on kaks juhtmõtet. Esimene on see, et mitte meie ei valinud inimesi, vaid inimesed valisid meid, kuna kõikidel oli võimalus vabatahtlikult selles projektis osaleda ja me ei läinud mitte kellegi juurde ja ei sikutanud kedagi sinna projekti jõuga. Samamoodi on meie teine üks juhtmõte see, et iga üks on oluline ja iga üks on võrdselt oluline. See tähendab seda, et me ei lähtunud sellest, et keegi oleks saanud kuskil maailmas tunnustust või oleks võitnud mõne iludusvõistluse või olümpiaadi. Ehk siis ma usun siiralt, et kõikidel nendel inimestel on oma väga suur roll selle lõptulemuse valmimisel ja üleüldse eestlaseks olemises. Meie kõigi eestlaseks olemises on väga suur roll. 100 loo valmimisprotsess on vähemalt minu jaoks veel ilusam ja huvitavam kui see lõptulemus ise, sest me käime külas kõikidel nendel 100 inimesel ja mul ei ole piisavalt sõnu kirjeldada seda südamlikkust, soojust ja lähedustunnet, kuidas inimesed meid oma eludesse lubavad. See on midagi väga-väga erilist. Ma julgeks öelda, et isegi lähedased inimesed tihti ei ava oma hinge soppe sellisel moel, nagu on 100 loo inimesed meile avanud. 100 loo projekti üks eripära on veel see, et me läheme kõikide nende inimeste juurde ise kohale. Et need inimesed siis paiknevad Ruhnust Narvani ja Vormsist Setumaani, ehk siis nii laialt Eestimaa pealt, kui vähegi võimalik on. Ja see on taaskord üks väga ilus mõõde, et me läheme inimeste juurde, mitte ei kutsu neid enda juurde. Ja mulle tundub ka, et inimesed väärtustavad seda, et me oleme just nimelt seal, kus nemad on ja kus elu neid on viinud, ehk kus on nende jaoks kodu või mõni tähtis paik. Need külaskäigud on väga emotsionaalsed. Seal on sellised kurbi hetki, on südamlike hetki, on lõbusaid hetki, aga võib-olla üks selline naljakas ja väga armas ühine seik päris mitmete külastuste juures on see, et inimesed tahavad alati väga ka
ise omalt poolt kaasa aidata ja panustada. Ja näiteks on olnud olukordi, kus me oleme sügaval Valgamaa metsas ja me saame aru, et meil ei ole mitte kuskilt lähima 50 kilometri raadiuses süüa saada ja me sööme vaikselt natuke inimese külmkappi tühjaks. Või siis, kui käib jutt sellest, et näiteks üks inimene, üks proua, kes on väga usin kudu ja vaatas meie sokke, siis ta arvas, et meil oleks vaja uusi kõikidel. Nii et selliseid lõbusaid, emotsionaalseid, hästi armsaid hetki, kus see nii-öelda meie suhe inimestega muutub palju lähedasemaks ja millekski hoopis muuks kui lihtsalt pildistamiseks või jutuajamiseks. Need hetked on minu jaoks kõige erilisemad ja kõige kallimad. Minu roll selle projekti juures on enne kõike loomulikult piltide loomine ja pildistamine. Ja mis muu saab olla selline ilus lõpp-produkt või lõpp-punkt kui üks mahukas raamat. Ja ma endiselt olen väga ise raamatu usku. Kui ma võtan raamatu kätte, siis see on just kui nagu mingisugune natukene püha tegevus. See on täpselt samamoodi, kui ma panen plaadi mängima, mitte lihtsalt ei lülita sisse autoraadiot või midagi sellist, siis selles projektis on, selles liigutuses on midagi erilist ja püha. Ja see raamat tuleb tõepoolest päris mahukas, kokku 450 lehekülge, kus igale inimesele siis on antud cirka 4 lehekülge ja lisaks sellele veel siis kirjutatud eestlase olemuses selline pikem sissejuhatav essee. Nii et ma usun, et see raamat on midagi sellist, mis võiks olla igas kodus ja igas koolis või raamatukogus olemas ja see midagi sellist, mis ei tohiks kaotada oma väärtust ajas. See kõik peaks kulmineeruma 20. aprillil kontsertetendusega, kus on esindatud siis nii muusika, lavastus, sõna kui pilt, kus kõikide meie looming sulandub kokku üheks tervikuks. Minu roll saja loo juures on kirjutada kontsert ja esitada seda ka ühe siis oma orkestri liikmena. Et see heliteos, mis valmib, on seotud saja inimesega ja selle nende ideedega ja inspiratsiooniga, mis ma olen saanud läbi nende inimeste, mis ma olen saanud nende inimestega kohtudes. Et see, mis paneb aluse sellele, mida me hakkame kontserdil kuulma, on minu jaoks midagi täiesti uut. Nende inimeste mõtted ja lood on ise kujundavad seda kontserti. Praegu ma saangi aru, et ma tahan panna sinna muusikasse sarnase sellise avanemise kogemuse. Samamoodi nagu nendel kohtumistel. Ma näen seda inimest, ma juba natuke tean tema lugu, ma olen lugenud seda paperilt, ma olen näinud tema pilti. Ja siis ma kohtun temaga, ma näen teda. Ja üsna lühikese aja jooksul, võibolla minuti, võibolla minutite või tunni jooksul see lugu avaneb ja muutub täiesti peaaegu tundmatuseni. Et ma tahan seda sama nagu teha muusikas, seda sama kogemust edasi anda. Sellel kontserdil siis esitab minu muusikat 10-liikmeline orkester, aga samas laval, samal ajal on ka need 100 inimest, kellega me oleme käinud kohtumas ja kes on Kaupo portree raamatus. Need inimesed ise otseselt selles teoses ei osale, nad ei tekita muusikat või nad ei mängi ühtegi pilli või nad ei tee ühtegi heli, aga nad on ikkagi osa sellest tervikust, et see saab olema väga põnev panna need inimesed kui tervik ja siis see muusika, mis on tegelikult sündinud nende inimestega koostöös mingis mõttes panna need tervikuna toimima. Ma mõtlesin välja teatud küsimustiku, mida me kõigi inimestega küsime, et saada lähedale nende sisemusele, saada lähedale sellele, mida nad tegelikult mõtlevad ilma elust, elust Eestis, enda elust. Ja me teeme iga ühega nendega interviu. Ja siis sellest interviust on minu töö siis nagu välja puhastada mingisugune jutt, mingisugune kas konkreetne lugu või siis mingisugused laused, mis ütleb selle inimese kohta, aga samas ka Eesti kohta paraleelselt midagi väga olulist. On üks paradoks ajaloo juures ja see on see, et ehkki me portreteerime neid 100 inimest,
iga ühte eraldi, siis me ometi portreteerime tegelikult läbi nende inimeste Eestit ja mitte Eestit nii-öelda igavesest ajast igavesti mingisugusel tohutult abstraktsel, vaid väga konkreetses ajahetkes. Ja see inimeste avanemine ja ausus ja selline nagu läbitunnetatus on tegelikult see, mida me üritame nii raamatu kui lavastuse puhul väljendada. See on üks ja ainuke õhtu, üks kord, ainukordne. Ja sinna saali loodetavasti mahub umbes 1200 inimest. 1200 inimest vaatavad 100 inimest, kes on laval, mitte küll kogu aeg samaaegselt. Siis selleks, et neid inimesi paremini näidata, eksponeerida, avada, oleme me jõudnud mõtteni, et seda peaks tegema läbi kaamerasilma, tuua nägu suurde fookusesse, nii nagu Kaupo, kui ta käib neid inimesi nende kodudes üle Eestimaa pildistamas. Siis loodetavasti see 100 inimest annab meile mingisuguse läbilõike, mingisuguse ülevaate meist kõigist. See on ilus mõte, et iga üks meist on oluline, on tähtis, iga üks loeb. Ma arvan, et kui mind kutsuti kampa, siis mind võlus just nimelt enne kõike selle ettevõtmise ainukordsus. See on üks ja ainuke kord, üks õhtu. Ja samas niivõrd palju erinevaid inimesi saavad ühte ruumi kokku. Ehk siis see energiahulk, mis sel hetkel koondub ühte pisikese punkti, ma arvan, ma tahtsin sellest osa olla, et see peab olema võimas. Et see tunne, mis nende inimeste sees, kes siis seda õhtut saavad vaatajatena nautida, võiks olla, et kui see asi ära lõpeb, siis ta võtab telefoni ja helistab oma lähedasele, on see siis vanaema või laps või tuttav või võde või vend. 100 lugu on 100 inimese lugu jutustatuna nende endi poolt. Erki Pärnoja helide saatel ühel õhtul 2018. aasta kevadel.